Ĩno nĩyo mbica ya taũni nyingĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean. Gĩko gĩa plastic, matigari ma matunda na irio irigagĩrĩria gũkũ nĩ wagi wa mĩbango mĩrũmu ya gũciramata. Na arĩ njĩra ya gũthara gĩko kĩmwe makĩria matigari ma irio na matunda itanaingĩra iria-inĩ, rũhonge rwa ũthuthuria wa ndia na thamaki KEMFRI nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa gũthondeka irio cia mahiũ kumana na gĩko gĩkĩ. Imegundua namna ya kupunguza ule usafi kwa kutumia wadudu wale tunaita black soldier fly. Hao wadudu ni kama inzi wa nyumbani, lakini hao viwavi wanakuwa ni wakubwa kuliko wale inzi wa nyumbani, and they don't cause any diseases. Hawaenezi ugonjwa wote. Kũringana na maabitha a rũhonge rũrũ moigĩte tũtambi mũthemba wa black soldier tũrĩaga gĩko gĩkĩ na gũthondeka irio cia mahiũ. Ile taka inayotupwa kwa ngwea, ile inayotupwa mahotelini mengi, hawa viwavi hawa inzi wanazaa pale mayai, wanatoa wale viwavi, what we call sort of maggots, na asilimia kubwa sana hao viwavi in terms of protein inakuwa ni juu sana hata kuliko wale samaki tunaojua kama omena. Moigĩte ũhũthĩri wa tũtambi tũtũ nĩ ũteithĩrĩirie kũnyihia ũhũthĩri wa thamaki harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ, kuona namba ya thamaki nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyiha na njĩra nene. Muhimu wake ni kwa sababu samaki tunayotumia kutengeneza chakula ya wanyama, fish fins, chakula ya kuku, ya ng'ombe, yote inatumia samaki. Sasa vile tunashindana na ulaji wa samaki na kati ya binadamu na kuku na wanyama wengine. Tũtambi tũtũ ningĩ kũrerĩkana no tũkorwo tũkĩhũthĩrwo guothe bũrũri-inĩ gũthondeka bataraitha na gĩko gĩa thoko kĩrĩa kĩrĩkagĩrĩra ciara-inĩ. Kule ule uchafu wanatengeneza mbolea. So ile mbolea ungetupa, wale viwavi wanakula, tunaweza chukua kama kutengeneza chakula ya ng'ombe, ya samaki. Rais William Ruto, namuomba tafadhali akuje kwetu, atuite kama watu wa NEMA. Tuko tayari kusaidiana na yeye tufanye hii clean up day, one day only per month. Tafadhali tuko tayari, na tukifanya hivyo hii Kenya yetu itakuwa pahali sisi sote tutajivunia. Watakuwa wakiongea maneno ya Kenya hata huko ng'ambo. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.